Ndizawucela into yokubana ngaba makalunge nimlungise bazalwane ngeculo eze ngaphambili. Difihle twalala, difihle twalala, ewe twalala phakade, anita senja, difihle twalala, difihle twalala, ewe twalala phakade, anita senja, difihle twalala, difihle twalala. Ubawo sotsala ukukhona. Insika zomnamlezo. Ubawo abakhulu. Ukuhlukahlukana. Ngicalula. Ekutshoneni kwelanga. Ivumeleni ndithi molweni. Omama omthandazo. Okushiyana kwabo. Uyawuthi ga koMiriam. Intombi sokhona. Nani ekujikeni kwelanga ivumeleni ithi molweni. Emveni kwenhlungu okamavitsho eyehla endlini kaDavidi lo Tamara ayibuthi ukumqolo pha weshumi amashumi amabini othi ungayibekele enhlizweni yakho lento ufuna ubulisa le family lelo lizwi lento ningayibekeli enhlizweni Nikeze face basaka. ngibulisa nje ngalomazwi hlobo zami ngokukhethekileyo Madoda. kakade uPaulos uyangqina uthi ikhona imibuliso Yehlukana. etyumbayo lo ngowenu umbuliso Wow. ningayibekela enhlizweni lento ya mandenze lento lithunyweyo foka xhego yeke ayibodi wesibini uSamuel sahluko sesokuqala kula vesi amashumi amabili anesihlanu andiyeke inhloko ndawo azosibhedisa ndawo
Mandibambe lo mqolo. Hayi kuwa kwamagorha phakathi kwemfazwe. Ilizwi lenkosi. Inkosi ehlala ezulwini. Mayilisikelele. Ilifumane lindawo zokuhlala. Ezinhlizweni zethu ngokukude kuse ephakathi. Hayi kuwa kwamagorha phakathi kwemfazwe. Obawo ndifumana lo myalezo izolo. Ndimane ndisithi mfokatyuthu apha ekuxakekeni kwethu ndizalifumana ithuba fika kulaa mzini wakwamlamla ngenxa yeligorha ebesifudula silima sonke entsimini kanti uThixo ulijongile. Uthi uMagalela sifuba phambi kwayo yonke into emveni uba bengeniswe endlini abantu uzukhokhele lo mthandazo ngelizwi. Ndafumana elizwi ombonjana lona lodwa phakathi kwawo wonke amazwi. Hayi kuwa kwamagorha emfazweni. Yathatha uba le nto sisemfazweni. Yayi le mfazwe sikuyo asilazi ixesha loba sizawuphumela nini na kuyo. Asilazi ixesha loba sizawubizwa nini. Lo mama kufika ixesha lepenshini. Ngoba sisonke we are preparing ourselves ubheka ku-convention yamaZulu. uThixo umbhaqe kuthi sonke wathi leni inceku is well prepared uba isabela ubizo. Hayi kuwa kwamagorha phakathi kwemfazwe. Ndiyayeka ukwilalanyana negama apha elingaqondakaliyo emveni uba uDafethi ewabuyise ngobuninzi ama-Amaleki wehla wapheka kuloo lali wafika apho wasenza khona ulapho uSawule nonyana wakhe phezu kwentaba zeGilbowa ophezu kwenye imfazwe kamente kaThixo. Sihlobo zam kwangena indoda emveni kweentsuku ezimbini ephumlile. Kwangena indoda esizigijimi unyana womAmaleki engumhambi kwelizwe. Ngoba khona amadoda esiwanikeza indawo ezilalini zakuthi kanti asiyazi indlela yawo. Yangena apha ingalatheleka yathapha yona nto endizisa apha ndizokubikela oba imela ikhobele esandleni imela apha phezu kwentaba kamente kaThixo. Hlobo zam wabazindlebe ukumkani ngoba uyayiqonda oba ikhona indoda yombetha ingubo yobukumkani phezu kwentaba. Wathi zanezo ndaba wathi ndithe ndigqitha ndayibona ilapha indoda yoyame ngentshuntshe yayo. Ndayibona ilapha indoda yoyame ngomkhonto wayo. Ndithe ndigqitha yandibiza ndasabela ubizo kanti ukuthe kufuphi ndafika ingxangiwe ingqungwe ngamadoda alutshaba eyenza
wayenzakalisa khamende kaThixo wathi umbuzo wenza ntoni na wena khamende kwethu isihlobo zam yathi kusikhazo ba uthanda kumqondo ba kuleli ngxaka kuyo akasana kuphumela yayithabathi intshuntshe yayifaka kuye yangahlali kakuhle lento pha kuDafethi yangahlali kakuhle ngoba kakathe akhathaseki noba ibintu uthabana khona kodwa ngenxa yobukumkani ebehleli kubo awunalo wena ilungelo loba umsisandla khamende kaThixo wemkakancinci wabuya sithi lona madoda ubuleli kumkani ufanele intoba naye abulawe khamende kaThixo emveni kweso senzo waphuma ingoma lena esiva ubuhlungu engonobanga wacingoba kakade madoda nobe behamba kanjani nobe behleli kanjani kwabakhuba ukumkani kodwa ayikuwa kwamakhoha phakathi kwemfazi kwamakhoha phakathi kwemfazi mani likhoheli sincama izinto sincame nezimaski ngenxa yeligorha khamende kaThixo saqondoba masizowapha sizozimasa nomnyadala weligorha khamende kaThixo yena ndifundiswa apha kuni mswakamlamla ninabasindileyo ehleleni lokufa hambani ningemi khamende kaThixo athi amadoda ebalwa kandijikayo makhalela athi amadoda ebalwa kwaSirayeli emveni bephumile aphethe iphutha athi ebalwa amadoda emveni bomonile uThixo ngoba amaSirayeli lana apha kule ndlela ebehambe ayanakalisa inhliziyo kaThixo khamende kawethu athi amadoda ebalwa emveni koba ithubulile intonga kaAroni hlobo zami ezithandekayo kwavela umbuzo othi ewe siyaphela futhi yaye bonke abasondelayo emnqubeni kaThixo baza kufa kodwa wathi umbuzo ezantsi ingaba siyawuphupha sigqibelele yebo baba ikhokha lomnqamlezwi amen sigqibodibana nalo apha elikhokha sichaza indlela uYesu ekhutshwa ngesango elingemva wesanayo lo mama wesanayo madoda echaza uba kaphilanga kodwa wesanayo yona nto esiyizisa kuni zeniyazi irhame ntoba kakade amagorha afele emfazweni hlobo zami ezithandekayo ndifuna mfaka tyuthu ukhumbule imfazwe yamaFilisti ukhumbule lo mfazwe sebemgqwethile umfo kaThixo kodwa ekugqibeleni xa kuphekwa amadoda kwikhomedi yentlasi apho kuyohlekiswa wema umfo kaThixo uthi ngewundiyeke mfana ndizive iintsika zendlu kanti elo xesha igorha liphelelwa bubomi amen esikelela uThixo sokamlamla nakule into enijongene nayo nigcine ngoYesu Kristu inkosi yethu amen Shala nami ilanga ubusuku